A ṭhatnak hi tam deuh in thei u law, a dawtnak hi tam deuh in hmu kho u law, a thluachuahmi a fanu fapa si dingin amah nih in hruai hna selaw thluachuahnak tam chin lengmang in pe ko hna seh. Amen. A chim a chim in ka chim khawh lomi cu mah hi si. Israel hna ramcar in kal lio ah khan Bawipa Pathian nih a hmuhsakmi hna cu minung hi rawl lawng in a nung lo. Pathian kaan a chuakmi hi minung nunnak si. A chim duhmi cu Pathian nih Adam vawlei in a ser i ruak bantuk pi a ril komi kha Pathian kaan a chuakmi thaw nih a van chem bak ah Mizo holh ahcun mihring cu minung a lo ni ta. Ruak bantuk pi simi kha minung a rak si cang a ti. Cucaah cun minung nunnak a hram taktak cu rawl a si rih lo, ti a si rih lo, Pathian kaa in a chuakmi bia, Pathian kaa in a chuakmi thaw kha khe minung i nunnak cu a si. Hallelujah! Mah cuti na nun hnu lawngah rawl a ra. Cuti na nun hnu lawngah ti a ra. Cucaah cun ti le rawl hi nunnak sisehlaw a thimi pa khi pe u. Pakan zeizat nan pek zongah a nung la lo. Minung nunnak cu Pathian thaw a si. Hallelujah! Pathian velngeihnak a si. Pathian ṭhatnak in nihin hi kan nung. Tuzan caan hi kan nung. Hallelujah! Mah cu Pathian nih a kan cheuhmi thaw te cun kan nung le cu kan nun cang hnu lawng ah cun kan nun pehnak dingah rawl kan ei ti kan ding. Cucaah cun Pathian nih Israel cu minung nunnak cu ei le din a si lo, ti le rawl a si rih lo, a hram cu Pathian thaw a si hi, Pathian bia a si hi ti chimh le cawnpiak a duh tikah ramcar ah hruai. Israel mi cu sal an taan lio khan nihin ni tiang hi saipiuzi a thiam tukmi an si. Innsak a thiam tukmi an si. America zongah hin Israel trillionaire tam tuk an um cang. Nobel Prize Israel mitum te brawh zat te nih khin vawlei dihlak nih a hmuhmi 25% a hmuh. Pathian nih hin ai thimmi hna hi phundang tein a tuamhlawm hna i a zulh hna i a ṭanpi ko hna. Hallelujah! Mah cu miphun cu facang tu an thiam, kawmtu an thiam, facang zun an thiam tuk ko nain Pathian nih facang tuh khawh lonak, kawm tuh khawh lonak, ruah hrimhrim a sur ti lomi, anmah nih kan tuah, kan ṭuan, kan thlawh le pei kan hmuh ko hi an ti sual lai ti a phang Pathian nih kawm tuh khawh ti lonak, facang tuh khawh ti lonak, lei leh khawh ti lonak, ruah hrimhrim a um ti lomi a vawlei hmanh ramcar theserawn ah Pathian nih a hruai hna. Pathian nih theserawn i a hruai hna kha sullam nei loin Pathian a hruai hna lo. Nun cawnpiak a duh hna. Nan tuahmi a si lo. Nan thiammi a si lo. Saipiuzi kan thiam tuk nan timi kha si lo. Keimah in nan nung hi ti kha Pathian nih a chim duhmi hna si. Hallelujah. Cucaah cun ruah sur bak lonak ah cun an tuh lengmang zongah rel 20 an tuh zongah ṭin 20 an tuh zongah pakhat zong keu bak lo. Cuka cun Pathian nih hruai ko hna. Sinain nikhat hmanh an rawl a ṭam lo. Khuaruahhar. Jesuh Pathian Fapa vawlei a rami hmanh nih a din bal lomi ti an ding. Jesuh Khrih a ti a hal ve. Samaria nu sinah na ti ka ding kho hnga maw ti? Israel mi hna cu Jesuh zong nih a tuah bal lomi, lungpi a hak cemmi bak in ti thianghlim tuk a chuak le Israel nih an din. Million 6 renglo nih an din. An rawl eimi kha van in mana tla. Zing chiar bak a tla. Zing chiar bak a tla. Pathian nih i char ong hlah u. Duhfak tuk in um hlah u. Nan ei tawk tein i char u. Zeicah? A chim ka chim lo tukmi cu Pathian nih zingchiar kan thlak ko hna lai ti si. A zum lomi pawl nih zingchiar thlak khan zum lo le Pathian a chim ko mi dawh zum lo tam tuk cu. Pathian pi nih a tuah ko cang cu. An zum hlei lo cu. Ah, thaizing ah kan thlak lo sual ah. Tuchun i tinṭan kaimi nih khan cun Peter kong kan chimh hna kha mu. Ai chuah sual lengmang kha. Tam tuk in an i khon le an inn ah an pon ciammam le mana kha zan khat a ri a bak ahcun a thu le cangcel ai cang le an inn kha fih a nun khawh ning. Pathian nih a kan kamhmi cu i char ong hlah u. Zing chiar in a pek kan huam ko hna hi ti si. Hallelujah. A ṭha tuk e. Tuzing ah a kan petu nih khan thaizing pek rih dawh a kan kamh cu. Kum vui zong a kan pek rih lai cu. Vui chin zong ah khan a kan pek rih lai cu. Zing chiar dawh kan ca ai huam cu. Hallelujah. Jacob Pathian ka Pathian. Abraham Pathian ka Pathian. Atu nai ah Nathan nu nih hla van sakmi kha Nathan nu hla sak lio khan ai dawh khun bak in ka hmuh te aw. A dawh zong ca ai dawh rengreng le mu. Hla sak bak khan ai dawh khun. America kan hnulei Dallas ma si ka kalnak ah Australia in pastor pa kan tlawng le hlasak thiam kan neihmi kha Bishop No Chum nih hla phuahmi Ṭhiangṭhunh he lawng timi kha phung ka chim lai na ka sak piak la a ti an ti le ka van theih bak ahcun mu Australia pastor pa khi ka van dawt khun bak ko te aw. E ka hla kha a hla si ve. Ka temmi le ka thinlung ah ka khansami Pathian ṭhatnak kha a khansa ve cang. Ka van ti le ka hei dawt khun tuk. Nathan nu zong kha ah a van i dawh khun. Cucun hlasak zong a thiam tuk. Atu le tu in rak sa lengmang seh. Hallelujah. Kha Pathian nih ka van duh tukmi cu nihin ah kan pek, thaizing kan pek rih lai, kiptu ah kan pek rih lai. Pek peng ai huammi Pathian kan bia cu hallelujah. Amah belte phung ka chim rih lo mu. Bible zong ka rel rih lo i ka tlangpi tar khan tar maw kha? Tar lo. Kha amah belte cu Mathai a ngan 25 kha zoh u law zeicahtiah cun Pathian thluachuahnak a dongmi lawngte nan si hi aw. Cucaah cun Mathai ngan 25 cun ka dangdang Bible ca zong khi kan zoh tikah Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi pakhat te atu ah van chim ta ka duhmi cu talent timi Kawl nih wai-suh an timi mirum pa nih a pek hna nak kong kha tlawmte van in chimh hna ka duh. Pakhat sinah cun pahra pek. Pakhat pa sinah cun panga pek. Pakhat pa sinah cun pakhat a pek. Zei ruangah dah pahra cio a pek hna lo? Pathian cu duhdanh a nei maw? Ziah pakhat cio zong a pek hna lo. Pathian cu duhdanh a nei maw? Paul nih an theifiang la lo ti a kan cawnpiak tikah khin theifian lo ding biahar deuh a hmuh paoh ah amah le amah biahalnak ai tuah Paul nih. Cucu Paul theology phundang te sinak si. Pathian ah cun diklonak a um maw? A van ti le nai sai hlah a van ti. Zeicah tiah cun according to their own abilities anmah le an ti khawh tawk cio in talent a pek hna. Cucu Pathian thinlung si. Ka fale hna, khah ṭha te van ngai u. Ca nan thiam deuh, nan thinlung a lianh deuh, talent pahra a tawngtham kho ding nan si ahcun Pathian nih talent pahra an pek hna lai. Ca hna nan thiam lo tuk i tang sarih hna kum nga hna nan awn lo ahcun talent pakhat lawng an pek hna lai. Pathian cu kanmah le kan thluak, kanmah le kan ti khawh tawk, kan tawnghtham khawh tawk tein a kan petu si. Cucaah cun Solomon nih Pathian sinah zeidang hal loin fimnak a hal cu. Fimnak a hal le fimnak a hmuh bak ah khan Pathian nih chaw tam tuk ka pek zongah tawnghtham a thiam la a ti le chaw tam tuk a chap cu ka dil lo malsawmnak Lusei hla siamtu nih ka hal lomi thluachuahnak Solomon kha dawkaw a hal lomi thluachuahnak Pathian nih pek cu fimnak a hal chaw le va tam tuk a pek. Hallelujah! Cucu Pathian a si le thluachuahnak an pek cangmi hna hi nihin ah mana an thlak cangmi hna ha a tawnghtham zia thiam u. Man neih ti ru, karhcho ti ru, Pathian nih tam chin lengmang nan pek ko hna lai ti kha ka biahmarhruai ah ka van chim ta duhmi si. Bible ka rel hnu ahcun a phungchim sau tuk ning ka ti lai ca Bible rel hlan ah caan ka van la ta ko lai mu. Kha atu na i kan hla te kha cawng ve u law rak sa hmanh u. Pathian nih Hi a salpa hmang hin hla a ṭialmi a si. Keimah ta si lo, nan ta a si. Kha, kha hla kha khoikan thla ka lak tiah cun uh, khoika dah a si ka Genesis 32 ṭha tein van i chinchiah u. Genesis 32 a hme caang hranak kha ka lakmi si. Hihi Jakob thlacamnak si. Jakob nih a u a ṭih i a pu sin i a zaam lio ah thla cammi cu Bawipa fenh ai khim te na ka pek i nifatin ei tawk te rawl na ka pek ahcun Bawipa ka hmuhmi vialte in nangmah kan pek ṭhan ve lai. Kha Jakob a kal lei i a thlacamnak kha cu zaangfak te dawh si cu. Zeiti ah pi khi a hal lo. Motorka zong a hal lo, cycle zong a hal lo. Bawipa, fenh ai tawk te na ka pek hi. Nifatin dongcat lo i rawl ka ei khawh ahcun ti te lawng khi zaangfak tein a hal. U le nau hna, Malaysia in a rami nan um maw? Malaysia nan um lio te nan thlacam kha ngai hmanh u. Van tuak ṭhan hmanh u. Kuam in maw nan rat? Kuam nan um lio nan thlacam te kha tuak hmanh u. Delhi in maw nan rat? Delhi nan um lio nan thlacam te kha tuak hmanh u. Jakob bantuk te nan rak si cio ko la. Jakob nih a lian nganpi kha hal ngam lo eh. Fenh aih te le ei khim te lawng a hal. A va kal le Pathian nih thluachuahnak van pek ciammam le a sa a karh tuk ciammam le nupi hmanh pahnih bak nei i cawn lai ci aw nan i cawn ding ah ka ti mi si lo kha cu biakam hlun si cu kha zong kha amah nih a duh caah neih mi si lo aw a pu nih a hlen tuk ruang ah daw nupi pahnih a pek ko cu nannih cu nan pu le nan in hleng hna lo cu nupi hmanh pahnih turun run hnih sal le run hnih bak he a hong kir le mah cu ahcun Pathian sinah a thlacammi te kha na Malaysia thlacam na Delhi thlacam na Guam thlacam kha ruat hmanh a kir lei tu ahcun nihin ah na sinak bantuk reng lo hi Jakob kha si cang cu. Atu ah hin Laitlang ah hong tlun von i tim u law nan thlacamnak ding hi Jakob thlacamnak a voi hnihnak bantuk hi si cang lai. A voi hnihnak ah thla van cammi cu hiti hin si a hong kir le Jordan tiva kam bak a dir lio khan Bawipa sinah lawmhnak a chim. Zeicahtiah cun a rum tuk cang. Hiti hin a ti. I am unworthy of all the kindness and the faithfulness you have shown your servant. I have only I had only my staff when I crossed the Jordan. But now I have become two camps. Bawipa, na salpa nih na velngeihnak le na ṭhatnak ka hmuhmi vialte he kai tlakmi an si lo. Hi Jordan tivapi ka uṭi i ka zaam lio ah khan zeihmanh ka nei lo. I have nothing, only my staff. Ka ṭhiangṭhunh he lawng hi Jordan tiva hi ka rak tan. Atu cu Bawipa thlawnak chuah le ka hong kir le atu cu ṭhiangṭhunh he lawng si ti lo. Kurup pahnih in turun pahnih he neihchiah runrun he Bawipa hika ka phan cang. Ka kal lei ṭhiangṭhunh atu cu thluachuahnak runpi he atu ah hin Pathian zaangfahnak in Laitlang a tlung ding si u law nan thlacamnak hi Malaysia America nan cuanh lio le atu hi cu ai dang bak cang. Hallelujah! Jacob a kir le Jordan tiva lawmhnak a chimmi khi hong tlung ve u law Rengkun le sei nan phak hin nan chim ding bak si cang la. Pathian hin nan cungah a ṭha tuk hna he. Nan hla si ve cu kha hla kha keimah ta lawng si lo. Moses siangpahrang innpi a phaktertu sal siangpahrang innpi a phaktertu a thi ding Moses siangpahrang in a phaktertu Tukhaltu uico he lawng khua sami siangpahrang innpi a phaktertu David Pathian, Moses Pathian, Joseph Pathian kha na Pathian a si taktak ve cu tu hi. Hallelujah! Ṭha tuk e. Ṭha tuk e. Kha ka fale hna Bible ka rel rih lo mu. Sawm ka van in duhmi hna kan sawm ta hna la mu. Kha ka fale hna. Mah kha he pehtlai khan Beyond My Dream timi cauk ka ṭial. Zan mang manh lo thluachuahnak timi cauk ka ṭial. Tutan ah hin kha cauk kha ka van phurh le ka phak hmasanak khua paoh ah khan kei zong ka rel ve la an ti duh ama le a ek hika hin pakhat hmanh phan ti lo. Sorry si. Sinain Pathian a ṭha tuk le Mirang holh in kan leh cang. Le kha Mirang holh in kan lehmi kha Dr. Clifford Van Thang nih a leh. A leh le Bishop na cauk cu ka leh ah hin ka tui tuk le zan ka it kho lo ti leh cuahmah ko. A dih bak ah Bishop na cauk ka leh thlu cang thi kai manh cang a ti le Covid ah thi ko. Khuaruahhar tak si ve. An nu nih Dr. Tan Tan nih Bishop computer ka thiam tuk ve lo le ti le a computer bak in a van put le a ka pek le cuka cun ka kawl le Beyond My Dream timi Dr. Clifford nih a kan lehpiakmi kha ka hmuh le ka download dih cang. Laimi nih Mirang holh cu kan thiam tuk ve zongah America mino pawl nih an thei la lo ti kan phang le Myanmar International School Myanmar Flower khi ah khin Australia, Canada, America upa he mino he cachimh a rak kan bawmmi an um. Cu hna cu pali kau hna le nungak pathum le tlangval pakhat. Nanmah tein nan ṭhu la hmunkhat ah hi Mirang holh hi America mino nih an rel khawh ding in nan remh la ka ti le an tuah dih cang. Hallelujah. Cucu kan van print la le pastor pa hmang hin ka van in kuat te hna la. Cawk hau lo. A rel lawng nan rak rel te la. Cu ahcun tuzaan i kan hlasakmi kha nan fiang chin lengmang te la. Hallelujah. Kha Pathian nih kan pastor pa nih a chim. Kan bishop hi tangkua si lio ah ti le van i zuam deuh bak tangkua pawl kha tanghra ka si lio ah si. Camipuai ka phit lai te Pathian nih tanghra ka phit lai bak ah ka piangthar le cawcongtu kha tucongtu ah Pathian nih a ka hmannak kha thluachuahnak ni fatin ka rel. Chim kan duhmi hna cu mino lei ka van hoih ta. Pathian nih a thi lai tinhmi hman a timh tik hna hin patar zeitik hmanh a thim hna lo. Nutar zong a thim hna lo. Bible he dihlak ten zoh u. Pathian nih a rian ai tinhmi pakhat khat caah thim a duh bak ahcun mino bak lawng a thim. Si hnga maw? Si e. David mino te thim. Joseph mino te thim. A ho paoh kha mino te. Abraham hmanh kha nupi a neih hlan ah dawh thim cu. Mino lawng te Abraham ti paoh hin patar pi khamul pi in kan suai le nupi a neih hlan ah dawh Pathian nih thim cu fa hmanh a neih hlan ah le a auh i a chuahter ah khan cun nupi a nei ko e asinain fa nei rih lo a no tuk rih. Pathian nih a auh lio kha mino te si lio te a si. Kha ka fale hna, Pathian nih hin tinhmi a nei, tuah dingmi a nei le nanmah mino tete hmang in tuah duh. Kha hika lei ah a tar deuhmi pawl nih khan a si ahcun Pathian nih a kan hmang la lo man an ti sual la. Nan tha chia hlah u. Mino te kan si lio, kei zong hi kum 18 ka si lio Pathian a ka auh. A vel ngeihnak a ka theihter. Cawbuk thingtang ah inn tlung loin ka riak le a bia ka rel le Pathian ka kom le a velngeihnak a ka chimh. Upa pawl nan tha chia sual lah chia hlah u. No lio ah Pathian nih a thim le tar tiang in Pathian nih a hman ko hna. Hallelujah. Thim ciami na rak si ahcun an hman peng ko lai. Amah belte cu mi cheukhat hi Pathian thimmi si ko nain Pathian nih a ka thim ti ai thei lomi thlarau lei ah hrut tukmi an um ve cu. Nan nunnak kha ṭha tein i check u. Pathian nan chungah rian a ṭuannak kha kha. Cu vial si selaw mino pawl Rangoon ah khin Myanmar Football Federation nan theih dingmi cu FIFA. FIFA tangah khin Asia Football Club a um. Mah cu tangah cun Myanmar Football Club kan nei le kei hi Chinland Football Club a neitu pa ka si. Phorhlawtnak si lo mu. Mino nih cun nan theihthiam ko cu football club a neitu ka van chim duhmi cu kha tlangval pawl football thiammi hna nan um ahcun hong kan philh hlah u mu. New Zealand in Pa Ro timi pa khi New Zealand ah bawlung chuih a thiam tuk. Lai pa te si. A hong tlung le nan football team kan bawm hna la ti le rawl te lawng kan pek, ihnak khaan kan pek le bawlung ah kan chuihpi. Kan club kha a hong kan bawm cu. Tlangval pawl bawlung chuih thiam mi nan um maw? Oh, nan um ahcun philh hlah u mu, kan sawm hna hi tuzan ah. Nan hong upa la le nan thiam bak ahcun New Zealand i Paro bantuk kan hong tlung u. Kan football club na hong kan bawm u. Nan pale nih sponsor an in tuah hna lai. Nan nih kha nan hong chuih te lai cu. Kha nan fiang maw? Oh, fiang ṭha tuk. Mino pawl ca van cawng u. Graduate nan si bak ah Myanmar Flower International Private School kan nei cu. Siangngakchia tu khi high school ah minung 500 reng lo an kai. Nanmah chim loin America Mirang pawl don hong tlung le cachimh an kan bawmh cu tu hi. Mino tampi an um cu. Nan nih le bang cu kan Laimi cathiam van i zuam u law nan graduate khawh bak in thlaruk tal cu lo ah hong kan pe ve lo ah pe nan thei maw? Ha? Volunteer ha? Volunteer in ca hna hong kan chim ve u. Cucu kan sawm hna hi aw. Hallelujah. Philh hlah u mu nungak pawl. Nan graduate bakin cachim hong kan bawm u. Tlangval pawl bawlung thiammi hong u, bawlung chuih hna hong kan chuihpi u ti kha hika hin sawm kan duhmi hna si. Kha Bible ca ka rel la le tawi tein chim kai zuam la. A tawi lo hra te si la ai zuam ko nain ti khan nan rak ka theih piak la. Kha tuzan caan ah thawngṭha bia i ruahṭi awkah ka duhmi cu hi ka hin a tlangpi ka tar duhmi cu khoika ah dah na um ti si. Na umnak nai thei maw? Kha Baibal ca Khika an ṭialmi khi Halkha Baibal si le fiang taktak dingin keimah nih Baibal ka duh cemmi in kan relpiak hna lai. Kha Genesis pathum a ngan pathum a hme pakua. Pathian nih mipa cu au i khoika dah na um tiah a ti. Kha mino na the Lord God called the man, where are you? Khoika dah na um? Huh? Kha Korin kuat khatnak ngan pakhat a hme 30 zawn te kha nannih tu cu Amah thawngin Khrih Jesuh ah cun nan um cang i cucaah amah cu Pathian sinin kan caah fimnak, felnak, thianhlimnak le kan tlanhnak a si. But of him you are where? You are in Christ, who become for us wisdom from God and righteousness and sanctification and redemption. Ha! Nannih cu khoika nan um a ti? Hello, khoika nan um ti? Nannih cu khoika nan um ti? Biakinn chungah? Silo. Jesuh Khrih chungah nan um cang. Ah, biapi tuk. Pathian nih na um an tinak na um maw? A biapi tuk. Pathian nih cun nannih cu Khrih chungah nan um cang. Cucaah cun Pathian sinin amah cu aho cu Jesuh Khrih cu kan fimnak nangmah na fimmi a chim rih lo a hnu ah ra te lai kan fimnak kan felnak nangmah felnak a um rih lo Jesuh Khrih kha na felnak ah na fimnak ah na thianhlimnak kong a chim rih lo Baibal ca nih na thianhlimnak ah cun na tlanhnak caah an siampiak. Hallelujah. Cucu Pathian biatak si. Velngeihnak a lung a pem lomi nih thawngṭha bia an chim tik paoh ah anmah lei lengmang, anmah lei lengmang, anmah tuahmi lengmang, anmah lei lengmang an chim. An tlau chin lengmang ko. Baibal ca tu nih cun nannih cu nanmah a si lo Khrih chungah khin nan um cang. Hallelujah! Mah cucu si na fimnak. Cucu si na thianhlimnak. Cucu si na tlanhnak. Khoika? Jesuh Khrih chungah. Kha umnak ca a biapi tuk. Bishop of Milan timi pa kha Bishop Ambrose cucu nih bia pakhat a rak ṭial i a chimmi cu mah a si. When in Rome, live as the Romans do. Rome i na um ahcun hi pa kong hi tlawmte ka van chim ta hna la theih kaunak ah Bishop Ambron timi pa hi zarh zarh khat bak ah tipil a ing ordination an pek bishop consecration an pek vawlei cung hruaitu ah khuaruahhar minung bak si kannih cu kum 18 kan tlin ah tipil kan ing Bible hna kan cawng le pastor kum zeimawzat kan si hnu ah reverend ordination. Bishop hna cu cu hnupi ah an kan pek. Anih hi cu zarh khat bak ah an pek dih ni sarih chungah. Tipil an pek, Reverend ordination an pek, cu hnu bak ah cun bishop consecration an tuahmi pa si. A mak tuk. A tuanbia hi ngaih dingmi le zei ruangah ti chim ding tampi um. Cu pa nih cun Bishop Ambrose nih Rome i na um ahcun Rome bantuk Rome tuah ning kan tuah. Kaa dang i na um ahcun kaa dang bantuk khan na nung lai. Cucu minung hi kan umnak i theihfian a herhnak le umnak a biapit ning kong kha a kan cawnpiakmi a si. Kha cucaah cun u le nau hna USA nan phak hnu ah hin Kawlram nun in nun khawh si ti lo. Zeidang ka chim rih lo mu. Jesuh Khrih chungah ka chim rih lo. Vawlei cung hrimhrim ah hin USA nan phak hnu ah hin Kawlram um in nan um kho ti lo. Malaysia nan um lio bantukin um khawh si ti lo. USA ummi kan si nan ti i Kawlram ah USA um in rak um hmanh u nan lo la. USA citizenship ka si cang. USA zong ah hitin ka um ko tiah North Korea va um hmanh an in tlaih la. Um khawh si lo. Cucaah cun dawh hi pa biachimmi hi a rak biapi takmi si cu. Delhi na hongmi nan um maw? Nan um ko lai. Malaysia na hongmi pawl. Delhi ah cun lam lianpi kam ah dakaw paratha hna samusa hna an tuah le an zuar le lam kam ah kan i tlar le zanlei sang kan ei len ko kha America tuah khawh si lo. Kawlram ah lam lianpi kam ah nan van theih ko kha mohing ka an zuar le duh tawk in kan i cawk le kan um ko. America nan tuah kho lo. Mizoram ah cun Tamu pin ah khan va kal hmanh u. Khoika? Assam. Assam si lo eh. Khoika kan ti kha? Eh? Morei. Morei pin khi zei kan ti? Eh? Zei state? Manipur. Oh, Manipur. Sima cu Manipur state te si rua lo e. Si ko maw? Okay, si ko kha Morei. Va kal hmanh. Lam ah khin dawr ah khin an hotel ah khin rawl einak dawr ah khin uisa a um an ti cu. Uisa um an ti cu. Mizoram zong ah khin khi Champhai in kan kal le dawr ah uisa a um an ti. Uisa a um an ti cu. Rawl hotel ah. America van ti chiche tu nan lo lai si. Pu Trump a chuak chap bai cang le tu hi. Aya nan lo la. Cucaah cun vawlei cung hmanh ah hin kan umnak ram hoih in nun a biapi tuk ti kha hi pa nih a kan chimhmi hi a rak si. Cucaah cun um lonak i um hi zoh a chia tuk. Fih zong a nung. Kha um lonak i um cu Pathian nih dawh tein a kan siam cu hi. Ai dawh lo cem zong hin nan i dawh bak aw. Zeicahtiah cun rem kiuhkeuh tein dawh nan um hi. A hme tete zong hin nan i rem kiuhkeuh le nan i dawh khun cu. Kan bishop ca kung khi a theimi nan tam ko la. A tawi ngai le hi chan hi si. Ai rem tuk le pakhat hmanh hi soisel ding a um bak hoi lo. Pakhat nu le bang nih cun nan bishop ca kung hi cu ka zapei cungah um selaw ṭhai ṭhawl hrual in dek lengmang ning law ka duh ti. Cu tluk bak cun ai rem. Kan hmette zong ah hin kan i rem kiuhkeuh ko. Kan umnak cio Pathian nih hitin siseh a kan timi bak ah cun kan i rem bak ko. Asinain Pathian nih um seh an tinak ah um, um lo van i tim hmanh. Na hnar hi tluk ai remmi hi von la law a bing telet in ti hin van tuah hmanh. Zoh a chiat ning cu ti awk ṭha lo. Kha phundang rel hlah nan chia ṭha hna hi Amah umnak te um ahcun nu zong pa zong kan i rem tuk hi aw kan thil ṭha hi. A hi ka um cai dawh lo ti lo van la law na cal ah ben hmanh. Ai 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 zawh chiat ning ding cu ti awk ṭha lo. Na mit hna hi na khup ah um selaw khua na zoh lai paoh na bawng bi hlim hau la cu. Pathian nih hin thil a rak thei tuk. A soisel awk dawh um lo cu. Amah le umnak zawn cio ah chia le an i rem tuk. Cucu si ka chim duhmi cu Pathian nih hin nangmah ah khan zungzal chia selaw na thih rualrual in a thu la. Cucaah cun an khamhnak zungzal hi nangmah a chia lo. Jesuh Khrih ah khan an chiahpiak. Hallelujah! Zeiti na si zongah ai rawk ti lomi Jesuh ah khin zungzal an chiahpiak cu. Cucaah cun dakaw nannih cu khoika Jesuh nan chiah hna, Pathian nan chiah hna, Jesuh chungah an chiah hna. Cucu a rawk kho ti lo. Cucu nan fimnak, nan felnak, nan tlanhnak a si. Pathian ah kan chiahnak kha aw a va ṭha hringhran dah. Kan caah a ṭha cem na theih hlan ah khan dawh Pathian nih na caah a ṭha cem an theihpiak lan hruai cu. Hallelujah. America nan phak hlan ah Malaysia um lio nupa zei pa zeizat thla ṭhen hrulh i ai simi kha nan si. Zeicah thla Malaysia na ka kalpi? America le na kan phakpi hoi lo. Awlokchong in nan hrang kho. Pathian nih cun ngak ko rih an ti nain na phunciar tuk kha. Ni nikhat cu ram ṭha America kan hruai te la. Na phun, na ciar, na tlok ko nain Pathian nih cun na tlawhnak pin ah khin na ca hrang ṭha ding a rak theih tuk cu. Hallelujah! Joel Osteen phung a chimnak ka ngai le nih zong he chuak pah nain a hmaan tuk ka ti. Adam le Pathian in i chawn ti. Adam nih Bawipa nupi na ka pek le kai lawm tuk ai dawh tuk hoi. Cun saram vialte na ka pekmi le ei ding na ka pekmi zong kai lawm tuk nain biahal ding pakhat kan nei a ti ti. Pathian nih Adam von hal ko zeithlah na lungtling lomi um van ka hal a ti le zeicah thla hi tluk lawmmam in ka nupi hai dawh hnga a ti ti. A ti ve mi nan um maw? Adam nih a hnulei in ka zoh le keimah he kan i lo lo. A hmailei in ka zoh le a ṭang aan hna kei ka neih lomi ṭang aan nei. Kan nu he ai dawh tuk kan i lo bak lo. Bawipa zia hi tluk dawh in na siam a ti a ti. Pathian nih a lehnak cu na duh tuk la le na dawt tuk awkah dawh tuk in ka siam a ti ti. Nan nupi le ai dawh hi Pathian nih duh tuk hna seh law daw hna seh an ti hna caah si cu. Hallelujah. Nan nupi le khan i dawh bak aw. I lunghmui u. Ah, Bawipa pakhat te ka van hal ta rih la ti. Van hal ko Adam a ti le. Zia, kan nu hi tluk ai dawh in na ka siam pek ko nan. Zia hi ti lo ma me a hruh hnga ti ti. Dawh tuk ṭung i hruh ngai ṭung mu. Zeiti hruh hnga ti le Pathian nih a van lehnak cu nangmah an bochan khawhnak ding caah ka hruhter a ti ti. Nupi le hna an fim tuk ahcun pasal le nih bochan duh lo cu. Hrut nawn te an um i pasal le nih kan theih kanh hna hin dawh an kan bochan cu. Cucu nih cun capo biatak lo nain ka thinlung ah bia chim ngaimi cu Pathian nih hin kan ṭhatnak ding caah zeizong hi nupi a hruh zongah ai dawh tuk zongah a zeizong hi kan ṭhatnak ding caah Roma ngan pariat a hme pakul le pariat Pathian nih ai tinhmi caah a auh i ai thim i a kawh i Pathian a dawtu hna caah cun zeizong vialte hi negative positive kan ca hrang ṭhatnak ding caah kan siampiak. Hallelujah! Cucu zum hmanh na tha dam tuk la. Cuka cun i din hmanh na tha dam tuk la. Pathian bia nih a kan chimh komi ah hin ai din lomi hi dawkaw an hna ngam kho lo cu. Khrihfa mi rethei an sinak si cu. Kha cucu Pathian nih a kan chiahnak sa a lak bak si. Na tuahmi um lo, ka tuahmi um lo. Tawi tein Pathian damnak cu a lakka bak a si le man pek a timi paoh nih an hmu lai lo. Pathian nih zungzal a kan khamhnak cu man lo tein a kan tuahpiak le man pek ai timmi Khrihfa paohpaoh hell an tla lai. Biakam Hlun tuanbia tawite kam chim ta hna lai. Assyria ralbawipa Syria ralbawipa Naaman general Kakuazi Wanci Choh cu thinghmui nih a tuah. Ral a tu le ral tuk a thiam tuk le ral a tei peng. A hong tlung le khua kip nu nih Naaman, Naaman, Naaman an ti le an thangṭhat dih. Khuang le lam he an rak don tawn. A siangpahrang pa hrim nih a uar tuk le thangṭhatnak roca tam tuk an pek. Asinain a roca, minṭhatnak, thangṭhatnak a hmuhmi vialte nih khan thinghmui a zawtnak lungfahnak kha a damter kho lo. Nihin ni ah hin u le nau hna, roca zong nan hmuh ko la. Nihin ah cun Khrihfa pastor tampi le bang cu ca kan cung le doctor hmanh ṭhar thum hna ṭhar li hna an hmu ko. Kei zong hi doctor hna ka phu lo pin pahnih pathum in ka pek cu. India pakhat, Kawlram ah pakhat, America Los Angeles in pakhat, doctor ṭhar thum hna an ka pek. Asinain Eden kan zawtnak damnak he mah kha nih khan zeihmanh a tuah kho lo. Ṭachia si. Nang zong hi Khrihfa upa min ṭhatnak zong na hmu ko la. Pastor min ṭhatnak zong na hmu ko la. Vawlei lei ah roca zong zatkuat nih, khua nih, ram nih pekmi zong na hmu ko lai nain Khrih ah kan damnak he cun zeihmanh masaimbu an si dih. Ralbawipa Naaman a roca vialte le thangṭhatnak a hmuhmi le mi nih ani ani an timi kha a dam kho lo. A chunglei ah thinghmui hma a thihpi cang lai. Israel mi nute a pi bawmtu dingah a van i hruaimi te nih khan a hmuh. E, ka pu hi thinghmui hma tuar ṭung a ti. A pi sinah va kal le ka pi, ka pu hi Israel ram ah va kal selaw Israel prophet ma hmu selaw a dam lai. Hallelujah. Nihin ni ah ka fale hna, hika ummi hna biacah kan duhmi hna cu sal nu te si ko, mi nih an zohchomi a si lo, sinum te si ko nain a biakmi Pathian thil ti khawhnak kha a theih peng. Hallelujah. Nannih zong hi mirang lak nan um zongah ram ṭha cem nan um zongah an damter khotu hna Pathian na biakmi Pathian hi nunpi peng law company rian na ṭuannak ah zei bantuk nangmah nak in a sang pipi lak zongah na Pathian hi zahpi hlah. Thei peng law dirpi peng hmanh Pathian nih rian ṭuan ko lai. Hallelujah. Cu nu te nih cun a pi a chimh. Ka pi ka pu hi vawlei cungah kha lio thinghmui hmaan dam lo. Va kal selaw prophet sinah a dam ko lai. Kha cucu theih le cangka in aya ka van uar tukmi cu minung nih hin thangṭhatnak hmuh lawng kan duh. Kan sual a phuangtu kan hua hna. Asinain sual a kan chimtu tu kha kan damnak an rak si. Hallelujah. A zei paoh i thangṭhatnak thangṭhatnak a kan petu hi kan damnak si lo. Kan tlinlonak, kan zawtnak a kan theihpiaktu hi kan damnak si. sibawi sinah kan kal le kan zawtnak a kan hmuhpiakmi khi kan damnak si. Cu lo ahcun a tha nuam seh tiah na dam ko hi kan ti peng selaw kan thi la. Kha nu te nih khan a zawtnak a hmuh le ka pi ka pu hi thinghmui in a zawt ṭung cu lawng si lo. A zawtnak a phuangtu nih khan a damnak a sawhpiak khawh. Hallelujah! Bible ca nih hin tuchun ah na zawtnak kong lawng tein chim na damnak le na ṭhatnak an chim bak lo ka ti kha. Zeicah na zawtnak an chimtu, na dam lonak an chimtu nih cun na damnak Jesuh khi an hmuhsak cu. Hallelujah! Cuticun dam a duh tuk le laksawng tampi ai phurh le kal ai tim. Zawt cang ahcun salnu bia hmanh si selaw a zumh ko. Dam kan duh ahcun zei paoh hi zumh si ko. Hakha ka um lio ah ka inn hlannak nu Pi Sun Tawi kha a ha fak tuk le tlanglo siangkung nih a capoh le Pi Sun Tawi hafah damnak cu mu tawpherh hme te ben law a dam bak la ti. Capo zong ah zatawk pah um tiu. Pi Sun Tawi cu a ha fak tuk le celh lo le cu bia thei bak cun ek inn ah dum ah tli riam ah ka um he cu. A vai benh le benh lo tu cu ka thei lo mu. Dam duh ah hin cun zei paoh kan ngamh ko. Ho kal ko. Sinain Profet in a panh lo. Siangpahrang in an panh. Siangpahrang a lungren theihter, an ṭahter. Zeicahtiah cun kha lio thinghmui ma dam khawh si lo le siangpahrang sinah cakuat an va pek le kha ka ralbawipa thinghmui si rak damter ti si. Siangpahrang nih ai hihi ka sual ah ka kawl bia si. Zeitindah Am I God? Pathian maw ka si? Zeitindah thinghmui ka damter khawh la? A puan a thleh le ṭah. Kha kong kha profet nih a van theih. Zeicahdah siangpahrang lungrethei na um? Zeicahdah a puan a thleh? Kha midam lo pa kha ka sinah ratter seh ti. Hallelujah! An hei kaltir le a va phan. An kotka phak bak ah profet kha a hong chuak rua la te a ruah. Kha ralbawipa na ruah ning ah cun profet nih khan a ka ṭihzah tuk la le a hong chuak la le ka lu cungah tein a kut zauh la le dam law dam law dam law dam law a ka ti la le a ka dam rua la te ruah nemmam profet nih ai lak le a sinum pa hei thlah la Jordan tiva voi sarih vai hnim seh ti thinhang tuk ai let bak hi ti lei i kei i profet lei inn lei a hoih mi kha bak a rang leng kha a her la ai let bak ai theih la a ra lai le pei a kut ka lu cungah a zau la la ka damter la tin a lakah ah cu ti men na ka ti thinhang tuk ai let sinain a sin um pawl khan rak fim tuk ka ti ka pu na damnak cing ca sui ngun phaisa in hal sala zeizat paoh na pek ko lai atu cu man lo bak si Ralbawipa si caah Kawlram holh i au ahcun a bah an hei ti lai cu mu. A bah. Va tuah ko. Na dam ahcun a ṭha tuk. Na dam lo ahcun a zin be. Pa ma ma sung bule an van ti le. Aw a sung tak la lo hme cu ti la va kal duam mam le Jordan tiva ahcun vai hnim. A ruahmi hmasa cu Jordan tiva hnawm ah maw hi thinghmui hma hi a dam hnga? Kan ram ah Damaska tiva, Abana tiva, Pharpara tiva thianghlim a ṭha tukmi an um ko. Cuka hmanh ahcun ka thinghmui hma dam la lo. Hi tluk Jordan tiva hnawm ah maw ka dam hnga? Duh lo. An fial chih peng ruangah a va kal le a vai hnim le voi ruk Ai zoh la thiang bak lo. Voi sarih kai hnim i ka thian lo ahcun ka ralkap pawl nih capo ah an ka saih cang lai hi te a ruahmi a tam tuk cang. Sinain voi sarih ti ka te. Voi sarih a hong tho le thiang bak ko. Hallelujah. Cucu dawh Pathian ca a bia a um kan timi kha si cu. A chimmi a um kan timi kha. Jesuh Khrih ah na fimnak Jesuh Khrih kha si. Na damnak, na thianhlimnak nangmah le kap si rih lo Jesuh Khrih ah kan si Pathian nan chiahpiak dih. Cucu na van zumh i a bia aw a si na van ti bak kha na damnak ding cu si. Hallelujah. Kha cu tikah damnak Pathian kha si loin a vawlei panh kha a tlaihchan tuk cang le kha cer pahnih phur ai tlunpi. Vawlei a tuah le milem bantuk te khin Pathian kha kha vawlei cung khan a biak tawn. Kha vial lawng kha si rih seh. Kha pin lei kha cu ka van peh ti lai lo. Tuzan caan ah u le nau hna, Pathian damnak a lak a si. Pathian khamhnak a kan pekmi hi man nei lo in a kan tuahpiak. Na um a kan tinak hi nangmah nih na tuah i va um a hau lo. Pathian bia nih na si an ti na hnar a chuk lei te a zohmi amen na ti bantuk te khan Jesuh Khrih khi na damnak, Jesuh Khrih khi na thianhlimnak, Jesuh Khrih khi kha khamnak kong chim ding hi aw von peh lengmang ka duh nain caan a sau cang. Cu vial cing ka mak la. Pathian bia nih a chimmi hi Pathian cu bia um. Amen van ti lo. Aw ka umnak hi Jesuh chungah ka um. Cuti si lo i nangmah chungah zungzal nunnak a chiah hmasa ahcun Satan nih a rawk tuk la. Cucaah Jesuh a chiah hmasa, cu hnungah nangmah hin a hong chuak dingmi a si. Hallelujah! Kha, khoika thlan a um? Jesuh Khrih ah Pathian an chiah cang. Hallelujah! Amen! Cucu Baibal ca a kan cawnpiakmi a si. Adam cu Eden ah a um ko nain Pathian nih khoika dah na um a timi kha na um lonak dingah na um cang kha a sullam cu Adam khoika dah na um Pathian ah hmuh ko asinain na tlau kha na um lonak dingah na um cang kha Jesuh Khrih kan lungpi chungah Pathian a kan chiahnak hi ka um ti nai fian ahcun kaa dang vialte kha cu ṭio dup Mizo nih an ti these a min khomi lawng te an si. Khrih lawng kha lungpi a fekmi a si. Cuka cun Pathian an chiah, a ka chiah ve. Kai lawm tuk Bawipa. Khrih chungah na ka himtir. Hla kan sa ṭhan lai. Bawipa, zei kan ti kha? Lawng ka nunnak, ka thianhlimnak, ka cahnak, ka felnak. Hihi Baibal ca hi si. Kan nolh lai donghnak ah thluachuah peknak in kan pastor pa nih kan pe lawlaw ko seh mu. Kan caan kan dihter te lai. Kha kan zapi dir hna usih. Khamhnak Jesuh. Kan nunnak ca pakhat.